السلام عليكم يا اصدقائكم في فيديو جديد. وعمبالنا اسمحوا لي بزاف خاطر طولت بزاف. انتم تاني عم بالكم طولت دقيقه عدلتوش. نسيت ما قلت لكم. وتان هذا السؤال تاع هذه الحلقه اكتبوا في ماشي سؤال تقول مهم. نتوما اذا راكو حايبين انا تقول انا نسكت ونزيد الصوت باش تسمعوا المعلق ولا لا نهضر معاكم، قولوا لي. كيما نتوما عندنا 35,000 صفيحه نلفوا ولازم يطيحوا لنا 5 دراهم ما يطيحوا لنا حتى الغدوه، صح معليش. المهم شوفوا عندكم القرايه صفيحه نحبس دوكا خطرات برك اللي حندير عبالكم مازلنا صغار باش اللفات كما راكم تشوفوها بليك. كي تكون حتخلص الحلقه لين نلفوا باش نقول لكم اسنا نورو لكم تكتيك باش نقول لكم عفسه جبت مارادونا جبت مارادونا. كنتم ما شفتونيش كي جبت ما شفتونيش كي جبت هذا تاع ليفربول وما شفتونيش كي جبت الاخر هذا تشيليني ولا كيليني ولا المهم ما شفتونيش. وتان عندي هذا عم بالكم قد ما عم بالكم واش كاين هنا. شوفوا هدايا شفتوه يا بعدين جبتوه وكما راكم تشوفوا صون يا اخي قاعد تعرفونه ما يا حي لقوا هابلوا لو من الاخر امل جي لو من الاخر قاع لا خلاص اكو شفتوه. هاي دوكا نخرجوا دوكا ندخلوا وين ندخلوا نشوف يا ربحوا 25,000 عشرة معليش. وفي الماتش هذا وقيلة قلت لي ماتش هكاك ثلاثة في خاطركم. اسمحوني بزاف. المهم لي لايك يصابوني اذا حبيتوا. عجبكم الفيديو لايك، ما عجبكمش ديسلايك. خلي يصابوني. ما فهمتش التليفون ما كانش هكا يطفاني. نتوما اذا كو شافيين وليكم كاين رانا ولينا لكم كما راكم تشوفوا. Incroyable en pleine lucarne pendant cet ultime entraînement. Je peux شنو هذا en match. On va se régaler. Bref, l'ambiance est magnifique. Et on espère forcément entendre ce stade vibrer au rythme des très nombreuses occasions. أبرح رياض Voilà un stade كورنر ركنية رمية ركنية قالوا رمية ركنية كروس دوك تسألوا تقولوا كيفاش كان نيمار بالدماغ في عمري ولا شفت نيمار وجاي اساسا دوك انا نقص صوتي ونخلي الاخر المعلق هذا يهضر ولا اكو شايفين نتوما الاخر اسمه هذا كارلوس هو اللي كان يدير لي كورنر بصح ما فهمتش. كتبوا لي بلي كعيا خرجتو ما دخلتوش وما داك يعاود خلاص تقول استعفى ما ولاش عارف يلوتري. Quel fait du bien cette interception. Il récupère le ballon. Bon pressing. نسكت ولا لا ما يخلص هنسكت. Et c'est dégagé. 1 2 3. Oh, Memphis Depay. Et sinon, dans la rubrique contrat, celui du manager n'a pas encore été renouvelé. Le temps presse, tout le monde attend la décision maintenant des dirigeants. Si vous voulez mon avis, c'est un peu dommage. C'est tellement plus simple de travailler dans la sérénité, en sachant exactement où on va. Voici Mahrez. Ah, c'est dommage, c'était un contre bien mené, mais ça n'a pas suffi.
C'était dans la profondeur, ça n'arrivera pas. Le débordement à droite. C'est bien conserver sa lucidité maintenant. Le bon dribble. Oh, quelle frappe! Ça passe à quelques millimètres à droite. Un super tir, mais il n'a pas de chance. Il était tout près de marquer. Il s'impose physiquement pour récupérer ce ballon. De Ligt. Il n'y a pas eu de round d'observation dans ce bon début de match. Il mène donc 1-0. Voici Mahrez. Stéphane De Vrij, De Ligt, De Jong, et ils essaient de repartir de derrière. La passe est précise, Maguire qui récupère ce ballon. Maradona qui cherche la profondeur. C'est une faute, l'arbitre intervient. Le ballon dans la profondeur. Il frappe. Quel but! Le break est fait. 2 buts d'écart désormais. Et voilà, ça fait maintenant 2-0. 1-0, on n'est pas à l'abri, mais là, ils ont fait le break et ils peuvent gérer. La passe en retrait vers son défenseur. La fin de cette première période. Les joueurs vont aller se reposer et à mon avis, ça va leur faire le plus grand bien. Je trouve que le score reflète finalement bien la physionomie. هاكو تسمعوا فيا باش صافا شفتوا التمهبل نيمار هو برك لي ماركا للاسف شديد الى خاطر انا نلعبوا كونتر اليين كنت زعما ما نلعبش كونتر الي دمور هذا الماتش نوري لكم تبهديله اللي حيروحوا فيهم. لا نسيت وقتاش وقيلا البارح لعبت واحد الماتش. شوف البارح برك لي لعبت تقول كان كونيكسيون ما كاش عن بالكم كيفاش ميسي يدخل هنا. لا ميسي يدخل هنا. هذا يدخل هنا. زيد دورو يدخل هنا. دورو يدخل هنا. عاودوا لي 3 عم بالي مازال وحدهم. هيا واش نقول لكم مع السلامة. مع السلامة واش نزيد الصوت ماشي هي. La seconde période, c'est parti. Quelle passe! Roberto Carlos. Ça bouge côté gauche. Et il repique au centre. Il est passé. Oh l'inspiration! Encore un but! 3 buts d'avance, l'affaire semble être pliée maintenant. Voilà un one-man show tout simplement impressionnant. Alors là, chapeau. On voit trop souvent des joueurs manquer de lucidité après un tel raid. Pas lui. Le match reprend 3-0 au tableau d'affichage. Toni Kroos. Faute, oui, faute. Et coup franc à venir. Ça pourrait être une sanction administrative, mais là, l'arbitre ne sort pas de carton.
poursuit son effort dans l'axe. Voici Marez. Il y a peut-être un coup à jouer. Attention là. Le bon de Marez. Et ça fait but. C'est ce qu'on appelle clairement un match à sens unique. On dit souvent qu'il faut se méfier des ballons perdus au milieu de terrain. Eh bien, vous voyez qu'on ne raconte pas que des bêtises quand même. Et désormais, ils ont l'air intouchables. Oui, ils dominent franchement en ce moment et ça devient très compliqué pour l'équipe en face. Les Pays-Bas qui récupèrent ce ballon. Ils récupèrent le ballon, c'était un bon pressing. Voici Marez. Il est passé. La tentative. Poteau. Ouais, il frappe encore. C'était bien frappé ça. Ils obtiennent la touche. Avec Maradona. Voici Marez. Blintz. Superbe intervention contre un joueur qui part en dribble comme ça, il ne faut pas se rater. Un coup de sifflet, ce sera une faute. Ça manque de soutien. Il revient dans l'axe. Il y a peut-être un coup à jouer. Allez, c'est dangereux. C'est au fond des filets. Et allez, encore un but. Allez, je propose qu'on arrête le match là. C'est un massacre. Et c'est son deuxième but dans cette rencontre. C'est bon, il maîtrise complètement le match maintenant. De Bruyne. Messi. Le ballon dans la profondeur. Le bon dribble. Oh, l'occasion. Ça n'était pas cadré. Oh, il faut le garder à l'œil celui-là. Vous avez vu comme il a transpercé la défense et sa frappe manquait de conviction. De Roon. C'est joué long. Maradona qui récupère ce ballon. Le tacle glissé. La faute. C'est logique. Il y en a qui disent que parfois une faute peut être un mal nécessaire, mais là, ce n'était franchement pas le cas. La reprise. C'est à gauche. Arnold. Voici Marez. Ça va vite. Quelle occasion, attention! Sauvetage du gardien. « 5 minutes de temps additionnel. Il s'impose physiquement dans ce duel. Et ce sera une faute.
continue de progresser. Joël Veltman. C'est terminé, l'arbitre siffle la fin de cette rencontre. On l'a senti dès le début de la rencontre. Ils étaient là aujourd'hui pour attaquer, pour marquer, pour faire une vraie différence. Ils y sont parvenus avec maestria. كما راكم تشوفوا فوز سهل جدا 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 جدا. دوكا كنت ندير هاد المرة ما واش حنخليكم تسمعوا الاخر. انا حنهضر معكم ماشي حنخلي معكم. لازم تكتبوا لي في التعليقات حتى نشوف والو. للاسف كما كنت تشوفوا انا المدرب ما فهمتش كاع واش هو يخرج لي، ما فهمتش كاع واش لازم نعبز، ما فهمت والو. المهم هنايا وخافي سنة تنسوا. هذا هو سؤال الحلقة، باش نقوله لكم ولا لا انا خايف ننساه. وين راه يلعب دوكا الاخر والناس ادم والناس لاعب الجزائري؟ انا دوكا راني مبحر قايتك ماني شايف وين وعم بالي غير بابا وتان وقتاش لعب الجزائر والله ما على بالي يا ولا ما مام 14 نوفمبر ولا ما على بالي يا شحال ما داير. شو الفز دي زاد يا زيري دي زاد. لا شوف واش عنده والله المحرز عنده. لا تخاف لا نخاف منه واقيلا انايا انا نخاف منك يو ودي زاد انا نخاف منك يو انا نخاف منه يا لا تشوف يا اخو يا شوف الجيريان دو الجيري والله الجيري شوف الجيري دوك تشوف دوك انت بالبارسا دير الجزائر الله يهديك. كاين ناس ما يعرفوش معليش. Et sur les réseaux sociaux, on sait combien ce match compte pour eux. عنده رودري انا كان عندي قديم ماشي وتشو معوج. On est bavard, on en a même manqué le coup والله d'envoi. عندهم حرزه. Alors Darren, si je vous demandais d'être un peu devin, d'imaginer l'avenir de choisir l'homme du match. Tout de suite, Carles Puyol. C'est un leader, un défenseur auquel les attaquants détestent se frotter. Parce qu'il est du genre franchement un défenseur vraiment un cran au-dessus. ما قدرش قالت له حيرو بالون. يا La bonne interception. C'est bien fait ça. Et c'est intercepté. Le soutien صافي هدايا عنده ما عندوش لي جوار عنده حلالف. واشنو هذا بالون ما تقدرش تنحيلو. هذا حيوان هذا. Jusqu'au bout. Et chapeau à la défense pour ce sauvetage sur la ligne. C'était dans la profondeur, ça n'arrivera pas. الله يبارك. باش نقول لكم انا الجزائريين كاع متقفين. Oh l'occasion. C'est un bon mouvement. Il y a peut-être Mahrez. اروح شوفوا لي الجزائري اروح من السنتر قلع وحده. وريلي الجزائر هادي وريلي زعما عندك محرز انا ما تخلعنيش انا بلاجيري دكتور ندخلك سليماني يا والله شعب بات لك واقع اللي يجي يدخل ينحي بالون ويدخل. انا عندي راس نبول حيناير وش بيك 0-2 C'est reparti. داخل Ça fait جيم 1-0. ولا يا 0-2 Bon, نسيتها. ça c'est fait. Maintenant, il va falloir garder ce tempo. والله ما عم بالي Il cherche la ما تقدرش تدير profondeur. كيما انايا انت Mbappé. Et pourtant, il avait été Mbappé. parfaitement servi. Oui, cette passe était super. Il peut en vouloir à son coéquipier d'avoir manqué ça. ها شوف واش يدير محمد. Rodri qui n'a pas cédé dans ce شوف duel. يا حي شوف جيب C'était بالون bien parti, mais c'est Ah. pas allé au bout. Rashford. روح زيد روح Arnold. Et il cède sous la Wow. pression. زعما تشاكي دوكا ارواح Mahrez. مغاز جيب تشوف جد Mbappé. مغاز تاعك Mbappé qui choisit de jouer en تاعك retrait. خاطه بالون
Tant qu'on le garde dos au but, il est inoffensif. C'était bien défendu, ça. Ça ne passera pas. Il sonne la charge. Dans la profondeur. واو L'arbitre signale une faute. اوه حطها في الجول يا رياض. ابدأها من دوك ابدأها من دوك يا ربي يا ربي حطها في الجول يا ربي محرز Il ديريكت est bien placé. يا ربي بسم الله. Il pourrait la tenter directement. Oh, l'occasion rêvée pour prendre le large. Marez. حميدة Ah, c'est bien fait, mais حميدة في رايكم معليش لا مشي معليش. انا في رايي والله ما معليش حمار الداخل ديريكت. quelle détente. قلت لك مارادونا عنده حق الدماغ. Non, non. خطرات برك اللي يشدوا على جاكيتن شتيغن تير شتيغن طار شتايغن. Il y a du monde dans la surface, c'est chaud sur ce corner. نيمار اللي مارك C'est dégagé, loin devant. La bonne راح passe. صفيدو كاسكالا Avec والله Maradona. محرز. Il est bien placé. جيب بالون. Ah, il n'a pas pu se mettre en اشترك position. له يا الماما كفروا لي يا قاع. Bien, la profondeur. Il décide d'allonger le jeu. Et il jaillit pour prendre ce ballon. هذا ما حبش يفهم والله يا ربي برك يتعاود لي داك الكفر. سامحوني برك سامحوني. اكو شافين كارلوس كي حطها في الجول خساره برك. اكو شافين نتوما داك الحلقه لو كان خساره برك كان عندي التما محرز ناينا دخلت فيها وقلت ناينا حمار والله عرفت مش غير طرح فيهم ياو يولوا يترعدوا حمار. لا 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 لن أقبل بهذا. دخلني أنا أم أو ماشي أم أو دخلهم قاعدتك. أيو شالوف ما نعرفش قاعد نقرا أنا عندك أنا يتمسخر والله. مهم Et c'est reparti. Un petit but d'avance. Ils font la course en tête pour l'instant. خليك بالك حتى العام الجاي باش يولي يدخل الجزائر. يا ربي برك يدخل هذا العام يا اخي. خلينا من المشاكل خلينا من المشاكل. اجيب البالونه تقدر انت تشري بلي كيما بحاجه غيره. Gundogan. شتك شباب خرج مبابي جاي جيب بالون Mbappé. اديها Avec Marez. سليماني Dans l'espace. Piqué. Un seul. ونجي حدا وانا رايح للدار خلاص شويه برك ماشي حتى انت ديفونسور يا Marez. Il récupère le ballon, c'était un bon pressing. Ça va vite. Marez se projette devant. سليماني Slimani. يا حي ديرين ما فهمتش كاع واش داروهم معوقين في ليتير شح صح يا حي صح يروح محرز يستنى في البالون. Kimmich. يا كيمي تكون كروس اروح لا C'est un beau ballon. خسرت عن بالك دخلت فيا واش داني ندي بالون. يا مبولح الرايس. Il a plusieurs possibilités sur ce coup franc. يا حي C'est كنت une belle اسخرا occasion d'égaliser. دكتور مدير ميسي محرز خرجوا حمار خرج محرز هو خلايله طز. Oh, quelle parade! Magnifique parade, le danger est écarté. Il avait bien jugé la trajectoire et en plus derrière il fait l'arrêt qu'il faut. Le ballon dans la profondeur. Bonne intervention, ça pouvait créer le danger. Attention. أرواح ولك هارب زعما وين حسب روحك شاطر واقع. Voilà, c'est ce genre d'attaque qu'il faut tenter. Et à ce stade du match, il n'y a plus à hésiter. Non, c'est bien vrai. فيها نورمال.
30 bons mètres de course. Stoppé net. Bien joué, ses passes en profondeur sont de l'or. Oh, Ter Stegen, super barré. Oh, ça aurait dû faire 2-0. كورنر. Le gardien fait du très bon boulot là. Un but les aurait mis dans une situation يا très حي délicate. خرجت يا كورنر سي ماتر اي حاجة اي لا تر شتيجن هذا شحال خراي زدت تمس بالون كسر دف باش يزرزح واش ما زرزحش. Il cherche son coéquipier. Voici Romario. بركة تفن انتايا Ça soulage la défense. غير محرز لي فنن خير منكم يا حابس اكيد تسبق Quel الكروس. timing dans l'interception. يا حي صحة ماغوير. روح لعنده زرزح هيدي. Dans la profondeur. C'est vraiment dommage, il le manque toujours un petit quelque chose. ايا صفيت Peut-être une occasion. سنفوز Ronaldo. بالمباراة. L'arbitre siffle. Le match est terminé. Un petit but à l'issue de cette rencontre. C'est large. نحن نعود الماتش. شفت البيت تاع محرز برك ياو L'essentiel, c'est le plus important. البيت تاع محرز برك. هيا دوكا يو طور يا حي انت واش لازم ندير لك دوكا خل راي نعبز برك قفله ماشي زعما نخسركش مع عفسه ولا هبز قفله برك ما كاين حتى مشكل يا عيدي يا قال لازم زوج بيوت لازم 3 بيوت. ما فهمتش يزيدوا ب3 يزيدوا بالزوج ازيد بالوحده الله يهديك. يا دوكا كنت ضرمن شواطن لازم نربحهم. شي مليح ديت نشوفوا مغربي هذا جوار تاع المغرب هذا مغربي صافي. واش تخيل ليك بتاع شواطن ماريكان مسحة كاملة تاعها قلت الشيطان لا وشوفوا عنده عند هذا يدي جوار تاع المغرب صافي لازم نربحوا. ولا ما نحبش بالون استغفر الله ما تنساوش اذا حبيتوا ما تنساوش لي لايك وزابوني ما باش ما باك تشيك بوها معليش. زابوني تاعك شو عامله هاي Jouer au foot, des conditions de jeu parfaites, un stade magnifique. كاين معمر اسئله ان شاء الله يا ربي كنتوا شفيتوا لهم. حبسوا الفيديو روحوا كتبوا الاسئله بيقول. On a jeté un coup d'œil sur les abords du stade tout à l'heure. C'était noir de monde, des files d'attente interminables. Il y avait déjà une ambiance formidable avec des chants, des sourires, une ambiance qu'on retrouve maintenant dans ces tribunes. Quelle émotion de voir ce stade. دوكا ما نلعبش غير بمحرز نلعب. Dernier siège. روح Si vous nous rejoignez, le coup d'envoi vient juste d'être donné. رجع ما كان واحد ما يفتح له اللعب. Pas le temps de se lamenter, c'est déjà récupéré. Le bon dribble. C'est un bon ballon. وين دقاوها من بالك ورجالتيها يخا. Le gardien loin devant. Avec Marez. Ça joue long. Bien joué, ces passes en profondeur sont toujours dangereuses. C'est joué dans la profondeur. ما تجوزش Il est passé. Mbappé. بس Techniquement c'est superbe. Mais ça ne بلوكي donnera rien. تحت لي كونيكسيون بس كيفاش بالون وعنده زرزح وحده ماشي اللي يقول له Oh, il y a danger. Petit. نحيلو بالوني نحيلو C'est une occasion ça. والله ما تحشموا يا الجزائر لعبوا كونتر صح. شو اسمها امريكا واش امريكا تلعب بالون بالون فقط
معليش هذا ما كان خلاص. L'attaquant adverse dans sa propre surface. L'América de Cali qui a donc ouvert le score. Ça ne devrait même pas me surprendre de أنا le مع remarquer. أسئلة أنا حين Véritable métronome. عليها. يا صافي هذا يجي قدامه متر ويبلوكي. Quand on joue dans l'axe, il faut être plus précis que ça dans les passes. Maradona. Avec Maradona. Il frappe. Oh, Courtois, super barré. Oui. يا كورتوا دا يا ولا خرافي ولا خراقي. يا يانيس خطيك. Tout, ils sentent la pression maintenant. روح للنفس شنو هذا؟ والله غش يا حيدوك وقتها اختار ما جتش من جهته اقلبها. نيمار. حبس بس ما فهمت اليوم اقع وش بيني بالحابس هذا. كورتوا ماما يلعب في كرواتيا. اما لعب حينك لعب مليحه. نيمار. مارادونا. واش هذا 10 لي جوار يدخلوا عليا. جيب البالون جيب شوف 10 لي جوار يدخلوا علي. توني كروس. كي يقول لك سبق ماشي باس تاع بيبي. Compliqué quand même. Ça, c'est une interception parfaite. Le ballon dans la profondeur. Parfaitement piqué. Mbappé. Maintenant, ça va être difficile de les reprendre. Et voilà, ça fait maintenant 2-0. Alors là, c'est un but qui fait du bien. À 2-0, ils peuvent voir venir. Arnold. Bien, la profondeur. Goretzka. C'est joué long. La passe est précise. Il n'a pas pu se retourner face au but. Quel dommage. Ça manque de soutien. Avec Maradona. Il peut frapper. Ça fait خلاص الماتش. خلاص Le long dégagement du gardien. Oh, il y avait danger, mais il a bien jailli. La longue passe. Ils obtiennent un coup franc. Le coup de sifflet, c'est la fin de cette première période. Les joueurs vont pouvoir désormais écouter les entraîneurs. مارادونا حيخرج معليش انا زعفان عليه زوج بعد يا يانيس لازم ندوك زوج بيوت ومن غاليزي هاي دوكا دايا كما كنت تشوفوا سنيت قاعدة كل الوقت باش دوكا يبدا حتى وصلت الوقت 6 باش يبدا. وش
كما شفت هاد السكايري هذا سميتو حتى L'arbitre siffle le coup d'envoi de la seconde période. بون Finalement, ils n'ont que 2 buts de retard. S'ils arrivaient à marquer rapidement, ça pourrait tout changer. Vous allez voir. On joue sur l'aile, il est servi. جيب كورنر C'est repoussé. Roberto Carlos. قلت له والله ما درت باش يتيري درت باش Roberto Carlos. Il cherche la profondeur. هادي التسبيقه المحراز قولي سقسيتك سؤال Hernandez. Oui, ça pourrait passer sur l'aile droite. واو Pirlo. Dans la profondeur. Oh, voici Coman. نخسر من بالك ما فهمتش Oh, voici Coman. C'est joué dans l'espace. Stéphane De Vrij. Il choisit la profondeur. Oui, il était hors jeu. واش دار انا من دقيقه خسرنا 2-0 Roberto Carlos. شوف لا C'était dans la profondeur, ça n'arrivera pas. Il récupère le ballon, c'était un bon pressing. Bien joué, ils vont pouvoir repartir. ماشي راه عند Ça ne passe البالون pas. لا يا ديك البالون صافي ما يروحوا لهمش بالون Gundogan. ما يروحش Dans la profondeur, bien Sure. vu. Passe en profondeur. Et ça n'arrivera pas. Pas assez précis. Sur la gauche. De Bruyne. Il tente de la jouer dans l'espace. Va-t-il en profiter? Bien servi. Il y a peut-être un coup à... Il tire. يا الكاردي حتى الكارديو مقليتشي كاع فيه راهو بيت ما يدخلو والله ما عبصت Bon dégagement, bien joué. وانا قلت لك باسي لهاد Toni Kroos. Le centre dans la surface. Il décide d'allonger le jeu. Le ballon dans la profondeur. Un corner encore, on ne les compte plus. والله ما ضيع هاد الوقت راح الوقت برك Messi. صافي شوف انا كي نديري بالعقل والله ما يمسها والله ما يمسها تحكي تيري تقول كي قصت هاد التيرات كاع يتيك كاع فور كاع وكلش S'il le trouve. Messi. La passe dans la profondeur. Il est à distance de tir. ليك واحد ما يجي يفتح له اللعب واحد ما يجي يفتح له Oh, voici Coman. قد قدامين جيت كارت صفر يا Ne sort pas de carton pour cette fois. Manolas. Ce ballon bien dosé. Bonne interception, il y avait danger. Un ballon intéressant. Donné à la والله perfection. اكثر منك وعلاش كاع يجروا اكثر منك وعلاش Et c'est le coup de sifflet. كي يشوفوا Finale البالون dans عندي un stade qui gronde et qui trépigne. Que c'est dur à avaler. Elle est terrible cette défaite pour les joueurs, pour l'entraîneur, pour les supporters. Ils auront كما شفت خسرنا ندخلو نلعبو الهيكا وين الاهلي ماشي على جرب السهله ولا باش يجونا تقول فات بزاف كما نتوما كون شفتو قولوا لي اذا تبان لكم سكارة ولا لا انا والله من عندي تبان سكارة فهمت
شو صح شكون يدير لي هاد السكارة بصح ما فهمتش شغل حظي ماشي مليح فهمت والله باش نقول لكم بليك طولت بزاف عليكم صافي باش نقول لكم باي باي مع السلامه نقولوا باي باي المهم هيا انا دخلت اسمع ليش ما تنساوش لي لايك لي زابوني شو نقول لكم وقولوا كش ما جينك وحابين احنا نلعبوه شحال من ماتش انا والله نفرح كل يوم صباح ندي تليفون تاع دقيقه خاطر انا نقراو عن بالكم ندي تاع دقيقه برك نروح نشوف اذا كاين الاخر اسمو داك واسمو داك تعليقات ونعاود نولي هذه هي شو نقول لكم نسينا من الفينا ندير له برك تفكر هيا احا كيما كنت تشوف خرجت عاود دخلت 2 مرات باش خرجت كما حنفو هيا واش دخلني لا هنا شوفوا نفوز بشلفات هنا وحده لهنا تكفي نشوف 50 ما تكفيش ما نشوف اذا كاين اللي جوا نبيعهم ما كاش نفهم هنا اختار هذه هي المهمه زيريين فيهم الاخر يا ربي والناس يا ربي في رولي يا ربي ايدي شكون مهم جوار ايدي تاع الجزائر يا ربي الاسبان شكون يلعب في الاسبان فهمني جوار جزائري يلعب في الاسبان جوار مروكي جيب هاي دوك نشوفو حنا نبيعو لي جوار نشوفو اذا كفاتنا اسنا هاد الخطره نشوف رونالدو ندخلو 3 مرات ونخرجو ما فهمتش واش زعما واش عليكم نفو ما فهمتش واش داروا صلاح خير من ميسي والله ما فهمتش علاش الكرايا يحبوا مصر وما يحبوش الجزائر شو نقول بسم الله صافي هذا جاي اكثر شحال ماشي مزهور نبيعوهم كاع ربي برك يلحقوا مازال دوكا زبكش ما زبد لي جوا ما يلحقوش مشكل يقدروا يلحقوا نحي دخلني نحي اذا يلحقوا نحن نلفها في الاخر تقدرش تلحق تاعي ايوه حنا حنلفوا لفه الاخرى لفه الاخرى تاع دراهم ولفه الاخرى تاع هيا تبحبحت يا هضرت حتى نبيعو لي جوار لي بروري نقول لهم باي باي مع السلامه كاين هاد الزوج ماما هذوك الزوج برك ايوا يا ربي وي حنلفو زوج لفات يا دوكا واش ندير نخرج 2 مرات يعني عاودت دخلت دوكا هذه مرة واحدة بركة شوفوا انا يا انيستا هاي رونالدو يا كون شفتها كان يلفيت البارح يا قلت البارح كان شكون هذا
شو هاد الجارديان كوليبالي مودريتش مساقو شو رونالدو بالي شكون مساقو ابراهيموفيتش فهمتي واش داروا بوتش شوفوا جوار الجزائريين هاي الاخر سمعتك قاعد جوار الجزائري حي زهارة تاع الكلاب اسرائيلي يلا يا ربي رونالدو يا ربي طليان هذا جاي لك ممكن كاين جوار تاع الجزائر كنت تقول بالك حط لك حاجه مليحه وي حاله الله خاطح لك كاين زوج شوف شكون المليحه شوف هاد الجوار المروكي داروه ايدي هدايا نتقولك شكون يسحق هاد الجارديان عن بالك كان يلعب في تشيلسي عن بالك مريت في عقله عن بالك عادي بين خرايا جاي حاجة غير الجارديان اللي عاجبني تبان ملك جاي شيء تكون هذا باتيستوتا باتيستوتا ايش نحبه تكون هذا كافو الدار حيدي تلقي كثر من بالك وانا وش تقول بسم الله هذا وش تقول يا ربي بسم الله واحد الحاط شحال هاي ريالك طاح لي يا جدك جوروا ولي ما فهمتش بيني مع المراركة المراركة كيش يقولوا لهم مروكيين المراركة الماركة يا دوكا طولنا بزاف الفيديو عن بالك قريب ساعة عايش نقولكم لي لايك لي صابوني التعليقات باش نقولكم مع السلامة بلوكيت الفيديو سامحوني مع السلامة.